Oina. Sasa tulizoanza au record Uri kwisha noja nabasi nindeta abantu abasya tukokane ati nareta uruswahili ubone ona kunyita bwita uruswahili nagamba uruswahili agamba Kinyarwanda na inebyo mabyamani bawe nembaga yari alliance bawe nembaga nakora live streaming no mwika bamwita Mubeve no warizina Mubeve media no Mukongo no Mukongo ukata kondo mwite Mukongo nchumukara ko bikonka no Mukongo ko naruga kungo gakongo takondo mwite Mukongo Beazini Serebo wambarara magaragaho understand weekend kutambura leta weekend no manka nkajitasi ya muwave kizana mane menje baterana nkogo ndaga tubiringa cyane byakorokanga mutayine byakora biringa takora comedy kashi kuba mutwi just uri yachikozere gukora achikozere gukora kugira ngo aruga pressure yachi eyimwe mbe mutiro kukawa kamuronde yajato ati kamaze kwere no cyari cyane arondora umusigazo wakasese abakari kana keje kagumita karankaka kwata hantu hona cyo sangura ari abantu abarize kutahamu abagumete reka kwanga wenko kwakibazire wenko kutegishike bivu umitetine abantu bararete nate ko kwiza ako kugira ngo akakora challenge baraho then icya kabiri ngo watu wakaranka biringanya taka kirarivo yarukwenda icya kasatu yatora ka China kugira ngo ka China none brand ya Western region tukashire orono nyoni pereza view yanje ari munohereza nkuri bora ati akirebere akono waka China akagize kureka ngo ateko nombiri arite naco necha kokaga yakora ki yaguma yanjire datana ngo akiri naco bamunaga cyako kiri kirunja turitekaho ukatwiyare ya masanze ga biringanya ko natanga kuyombaza kuteka mukandi ya tribesmu yareba kandi Beazini Serebo byo yarugayo yarebana n'abandi bana batari kagamba yadata kafuga kora kikamfuga kiteka dena numukuza kutekayo yakirete muri ka China tozo nka China nko kajya tukagaya akantu kadonka sisikara kunuya bwenu faga muteka yose nkakora rose umuteke nkaga naga nkuko kuza kwaro wao akuzuka tukabaze baba mwese bakora comedy ko kaba barugira anake ja murembe nabandi asoma kuza ta kafuga mutekayo deni cyitwe cyo kwanci twaci kitambara bakapare barugira murembe bati nawo bringanya nishingu saba nchiro ninjira bringanya cyo kumusaba akore comedy arugumbi ya TikTok akore comedy yicire aronde bigambo ebikire ebikusisi ukarangwi taka kozere comedy atayiba kubana bambuking akija abantu nibaba just ni review ya TikTok atko comedian notakora content ya TikTok no nakuja review ya TikTok kana kuja mando nkwerekana no kugira ngo Western region binechi tumbete ya TikTok bana bari creative umuntu bakora taka biringa taka biro kwa mando nkwereka manya then Western region ndeka nkonzo kusobora Western region tutura missing a comedy kachana watu wanakora comedy zeze bishuba ako kachana no mango yanakora na comedy na kuforce mango seki uruno cyengi kinini kusobora cyo sangu ati ko Western region tubora mu cyito cy'kwetu bangu comedian dena tutaja akatufaga for ngo supporting aki no mayangu muze ubana muze ubana susa go wibanda na takwingana na biringanya kuko kugira ngo just akaguma kuriya biringanya jatinyuka nguriza kanyiguriza ha TikTok na susana za TikTok wakata kusiteka mane ko hanka biringanya ati comedy ati susana wino comedy ogo no comedian na agabe bgambo ebirunje birkwegisa agabe bgambo biryawo tutup wanyeta kungambira ninga wanyeta ngo to discussing buryo mwahereze kiteka teko je gambo karino nakoreka akatumura kona ngambara bingate none oranke nako nebiringate kumuharana aka n'umuntu no wari mu industry ya Western akandi n'umurungi yayongeramu n'umuntu umurungi akatuka KRSR norangu nagize koreka ngo natumbara talent ya Western umukomedi bakireba just no kungeramo omugari cyakwete bisoko tiko muri nyakone bacita bata
ukongeramu ebirungo kora ngo kintu cyakora cyabonera. Niyo nkora video yo kubanza nkagira nti Western Uganda TV represented ba Anna Kansime, ba Angomaka, ba Amosi sente zabo tazine antikanye Abitex Innocent takora kubasura narabona zakora rose azine senta zine Mungu Abitex umukapara Abitex umukapara abantu benshi cyakora bamugira ngo nabanyaga nakora za shoko kabanyaga umuntu ustamirira ibiteka teko byanje nagamba abo nagamba basamu wenyini nagaruka naja ngo kwaye niho ba content creators batata chimbo abana muyomba nitukuntu ni abana barimo gukora content babiringanya ba mashweko nabandi mu Western Uganda nyowe kuteka nanogamba amazina babiringanya kandi ndebera ango yabari ba content creator batayiba ba TikTok abibatireho Kampala so tichikwenda tugamba nawe tumene tumucomparinga na Amoti tutandika kumucomparinga na ba Mariachi abinabe ntiro mu category ya ba Mariachi na ba Anna Kansime ba Angomaka ogogo rukuzana Fun Factory abo ba comedian n'abatwire babare outstanding bakuzana physically oyire una no gukora content ya online. Echa kabiri tokanjira ngo yesi nebasa kubera wave konka ha TikTok haro wave nyinshi television arwa ha TikTok nacho necare ha TikTok bas pare ne barwa konka nabanga haba kubuke ngo mushozi nacho ne comedian ndimuninyiza abantu gamba ngo guni wave ya TikTok biringanye konka nabanga haba kuhurira ngo baba mbukinje ro gukuza performing and they are doing well on internet. Haro chinte cho twine kwicheza ngo nkabiringanya we inet ekurenga ho kace achakora internet nabasa kuza stage ayecha internet achita stage we kare na mango ainaka gambo ke yabasambi nimwe basema ninye musema abantu nibakumugaruka bamuhereza attention yachikora njanje musa yaba creative okuya no kujangu hati twine kutandika kumuje kureba we yayongera muki kuba outstanding comedy atwina aba comedian zabare abakora stand up akaza katujengu washanga Ivan Murundi washanga Speed washanga uriya Master Patrick washanga Rutabo bayemerera kora stand up no mana babashesha n'umufero mu ntebe kunga mwana mugamba wa comedian zene mu batama bari tukabaremo mu bareba tukabaremo mu ango yaba MC ni cyenda ansa yayego tukabaremo mu ango yaba MC ni mu batama tebakora kinga jokes mukasheka bakufuna babarya bakemerera kora stand up yenyine nuba kubantu bakora ibyabe bigambe bakubane batambikirana they are comical and they can make you laugh. So itoto umuntu za kujudginga baba bijere nyumwaza bahirirwa bakarete gwa TikTok ruhanga kabacoro mu ngaro bakabona ko baradi twabarwanirira ngo nabo batunje platform tubatushyikire babiringanya tukugera ngo nitubarwanira kugira ngo ba comedian bamana nitubarwanira akuba ni generation yi kandi nayo nisaba kandi babasa kuba ba comedian bamana nisaba nakogo ozoreba gayogo Masweko Masweko no comedian murungi konka ekintu kye takuposhinga kandi nakarwa internet konka mata kuposhi no manyati noreba nakogo beringanya umutekateka yanje nakantaka kwasa kora no manyati wanonda kweyayo no basa kumanza wa performing emiruni nkejo okora free ico no chenga oyeguzo mbantu performing for free you take him ukati ba Masweko bo ubana kugira ngo babine management ya nkore tubakurugayo kureka ngo babasa kubona bakora ki nibeguza kandi category yabaraziremo ya comedian ankeje ya yabahima nawo twanchenda cyuse mukacha uko ni murungi
bitu nawe yacenginga mu kaki akakwata hona nkiba nkikora njyewe bakabasa kumupikinga batanga gukora ki batanga kumuyayo kuko kugira ngo atiya ari mu kategori y'icima cyo kora ngo bana bakora tuma muri Kayubu kandi babaye matuba kora kugira ngo uza kwita comedy ngo uza kutikambagaye najya tatu kugo nakora ki bana kora cyati masuyuko mu comedian murungi rugamba mutako akuzana comedy ku mareda kikama kumyaga urune museka tikiri kintu cyangu mashoko ine cha kwetaga convertinga kuciho umuntu akacitahera abantu bakacereba yayemerera stage argo mu kiri cyakwa naza no mizano kare ako cyakuza no mizano cyakuteka nkai hine kikumbara mu kindi basta na rujyo tunabana bakora comedy kandi karango gomona serious konko karango araka toka kuburamo kandi ate kintu cyo tsume kwa ntikeka makwa ati ngo ati kintu cha music cyo cyawire buri muna namango music yo nyankora ati nekora cyane market akatwaza kusanga ati music abana bagitera kampara bagitera kandi ko mu centre je mazuri kora ki hatu ne kwantu yeje talent kandi talent ya comedy gumire kuza kuteka nkai kuza kuteka miso gabantu ukana niyo mukama wayo bone kwa nokora ki no yeyiye ati kankuze Beazine Beazine ukatanchira nkore media ukana orango mukutandika kwawe ine kintu cywagerezo kwiyayo oine Beazine uri wo munda uri umwesunguzo kamunaga ato inogo waire yo mundu kamusoza yero kamureka abantu kandi kamuforcinga abantu mu bintu kwana bakora ki ne bamumanyi ujya ngutora muforcingira abantu natwe turi yo kwa hasi abona cyangwa kinene mensa okugambira ine kintu cywaire moko je tata nyo ninye Beazine but this year nyina nyureke Beazine wenyine serebu wambarara bamanye ninye ki kandi warugwe waza media na nabo tatanka kupikinga abantu ko Beazine tuli kwantu mwetaha katukora buri mine challenge buri mine weakness cyo sangwa ati western ati but ekiriro kirekani ngambe biyona abana bari bazamu kutuba kuyomba kuko bari no yombo bano mango ri mu competition arimo nabo kwazana no wakangaye no wakabe rero tumazo stamaso je tukaba kibatandonziri kitwayanga okubareta kubato mu mpaka kwe kuya ni kwetagisa banza bakora audition bana basunsuramo kubire ni kwetagisa bana basunsuramo akana benda ngo ati babate kariya kandi nawe tubabese kugira ngo nempaka ebimpurire just kuza performinga kugira ngo babitekana nabandi then uriya yana ronda ajya tukugumana yankora cyoko rumazana wo mpera coach na sakurgaza aza mu kisare be team aje ngumbara raseri neza na waza yimera kisare areba rero bakora ki ariyo nazana je twonkogwa mana akoze babire bari ba judge abakunuya nkaraba bakuna babe bakujajinga ngo guyakora jo guti yakora nkaraba bari ba judge ngakaroho kapare Abitex wenyine nka Abitex akaroba tumbeto na kogo na nakachana koga cyane bakamugeragera mbati cyane karinga MC antu maye bakamugeragera mbati bakaringa MC comedy nebigambo yo muntaro munaga oyireho ezeze zo kuzana bice hati abarya stage bari muni bagambo runyankore ruciga ba judge ne bahurura Ruganda nibwo bakucenga rero mwana no munyurura ndako na runyankore mwino tambi umuntu uwa takubasa kugamba fluent runyankore nanya nahurura Ruganda no kusinga runyankore so niza no gambe kigambo kirifani iwe ticara kushisia kuba tuwabicenga hati niwe uri kuza kunjajinga mani hati nka kapare kubanza kagwa kapare kabiri nakuzana no ebindi gamba takubimanya abwinshi ni wari kuza kushara Mungu nakoraje anereje ndimuniza kuzana drama so echo auditions akoko kagwire bakaba takumaka China bakana wasa kumja ka China turondere yabana turetera abana akatora nacho necha ubanagire kashi na kujaranti kashi ka China na mango gwari fani kana abihurira kana abicenga etwere omuntu kuriya orije kuba nahura rogo orkwenda kura jokeje
namanya orunyankore abo bana tibaraza yo kusapotingwa batakubamanya nibakusapotingwa benyine abakubamanya omuntu ayine following y'emitwaro 50 muri Kampala atakubura y'abantu emitwaro 2 bakumanya tikikaba kandi aba bana bine following ziri organic na natumbeta akaja gayo gabonire cyo tunanikurika kama cha TikTok nacho nicho nakora ko na keji jokes ya TikTok agitagita mu bundo buntu ukecha stage bigambya stage neza kumusiko ine stage te yangu hii ine simu ibiri zona zizunze nakugata kwire sente uzati wagigara tuwe tune musho ya kapeke na keji Omusaka jana yaranga yarekora poster yagira ati kapeke natekwa kwiza aha abandi batanka kugira ngo ntunda kurwanisa abesunguzi ba Kampala ka tuweta babinjire abo akikanaga makirabu nagaza kuza kureta kandi abesunguzi ba Buganda ati bamara bakuno babeba nindaba centru babebagaruka aba DJ n'aba MC kasubira bana tukagaruka shangu hari ashira gashumba bari hariya vibes mato kweli kuno shabari aba ningaro sandere kujenewe tinko ndakugamba chinta kumanya ko ati mpikire yoko ati abana bajangwa ati tureba Buganda yaza gukora ki yaza kutumaro abana ba leta ari igihari ya yifi urakundura rumu titip izuka nguri jema akata cyesongora mu babara akacangire ukate kumanya ko kubageze nje bamurire bajengo gayi utakwanda garuke nyuma no music ya Western rumba mafia bakamabayo imwimwe abakujibara mako bari yarobazu mujangwe ntati yana ko kare yanga kuza gukora ikitu gukatumeta wamurekora tumunaga hansi ko umunsi muzumo mware kwiri ubwo akabara mukamwa mukwata kwatamo yaso yarete kiburi matenuri takirebuka shera gashumba najo rwakana nanyene confirming abo kusera gashumba shera gashumba yayizo se vibe bitakuza kutabuka bona batakuza kufunana nabantu icyo n'ukimenye sho bizakuza kufuna abantu abari mbarabonana bakucakariro mu baremo no amatera gashumbiwe ati njo mwazi abari mu event sezibiri ari muna no mworeko konka ninja eco kubanza roje nayo show mu kwa munana so zimwe mu zitwa kubasa kweta activations marketing strategy ari munagaruko muka abantu nagaruka nawajati tugende kororo kana cyo kumukora mu biro bayizo na cyakora ibintu byayine show na interviews ari munakutandika Regi na nisaba Beazine akuyo interview nyono nshabira interview nyono so Regi aje shabira chano neyo Josh ndoni nyetu nkora kuya na ko Regi interview Josh nyenye ndakasi nyine songa wacinko nda akoreze interview mugasimbaga naba umbuze ibyo turenda kumbuza babiri nkuko yagasimbagene na Dane MVP kare kasasa nukosia ukane mangu no wasa ku kitero kiteka hari ari munakuje nakora za interviews na activation za cyakorera kimwe sho ibirezo izibezuremo nora kibe cyice kuzakora ngo uri mwana bayati setting rakantuke akuma ngo naza kufunamo akano cyo nora ngo niyo nakeje yaba yatandika izo tukasembe DJ uyasembereyo ureta ati yamararete ya teko kapeki kugira ngo bano yakora ki abeno wizi azo mudakike matako badena nebiro bibiri marita reji macharangiro mu just umbire kandi ekihe kimazaro musinka ko kuza rero nakiranga manyiwe tutakumanyeze bari ibirezi buri sandere kuheruka umukwezi niwabine no branch azana bareta aho bantu bamana Elia na Ned so ninjira bakubarebere bareta kapeki of course kapeki takukiza roijamana n'umusani takumukiza mana so akugira ngo akandi kindi kapeke na yene bafanizi baba kampasa n'abasigasigazwa kandi abakampasa nabo neca kabiri batahira kodi yana basasore ko mitana basasura kanana okutamune sente ne bia kasamani kanana man basenza sente that doesn't matter lecho tikumataringe bijyaho no buzakubaziri 13
konka bona baza mu bara kandi abantu abija tibashashura sente kugira ngo baza kureba umweshongozi babijire kucakara mukama we bara yataho kasimo yabaretera umweshongozi kubashemeza bakunywa marwa gabo. So ico tikumanyise kigawe cyamane cikuru hate no kugira ngo buriya abasentro kubabire batinira habwe nce bagarucire bakahakwata bahirize no kureta DJ wa TikTok. Niteka umunteka tike yanje noreba abana ba Western mwine kiburi nakosa urimo njora ngo ruswahili no mutogugumire ato mwana kakora ngo yamara kwatayo atagaziwa nyine kandi zuka muri mukaro hano rutaro wamane kureka ngo mumuteka nkai aha map kukatika kugenda yagazuwa ato ryabe na murize mitwaro 50 ato bino komperiza kakadi ato rajya toke tikine buzo kandi to wanaka jo mu central abe no wiza kutera then nzukuyemede turi kwime platform kora madame za satutacire bukarubero mangu bako wakora ki wabona umuteka teke yanje cyose umuntu bakora ki nubo agaruka hanze then tuzatoza kugaruka mu rutaro aba DJ tumutara music yitu manya ba DJ nibo binitima manya biha ba DJ bacumota data be nakora hariya yara fana kagigi nkaha yaturu natacana kumbaramu naje tor kanye tu akampari zuka ngo akampari mana za kora senti caja umugana wakicagana kora kimanye just amafuta goka akana ronda market nawo manya kwiza kunu akatere kintu yana tira kunu yakuri wabona wala majango gayata atachokora chikuwa mani bona za kufunira kuri ya business nke cyagaye wite cyaro na bare kora ibivure mu babiri mugamba bakireba wona bara business amanyango atubona aterambara abakora baza kumanga ati nitamba no futambara bona kura kusatagaza ko yongera akireba yes kokato wakunu yabara kumanya ngo wakira hanu yambara honka tayine cyase ukora ki ezo kuza kurumba umusentro kurumba centro umuyamaza no muyamaza amutera kai amutera hasi nakuze giant ba DJ na ba musician ba Western region babe barinzire ku kwecyangira abantu babo akireba akonye nani ngabe tumenye persone cyo kurebera umusongozo kwiyakwecangira atari kai aguma ko se example zawo ni kuri arkara yesi ya new center ezikatene Beazini Beazini kimje cyinte cyanagambe cyo kunsobera nazo mukuyumba nyo kansubera ati kuyomba example no basakoze yawe wano wenda kushaba interview je shabira kunka nyo tingwenda ni kusaba interview wakireba iyo ati kangambere bire biwawe atandika ngo bampeza interview nyo weje simu yanje no jireba ni ncera kasheshe nanye ndekintu nzamo ngamba ntetse nete ekinkuba ninyenda chona nakogo ekinkuba nyenda chona nimbasa tokora interview na n'umusongozo wachenga so wano zirangu hino wanye changa myotine wanye changa mukogwa mukatine unakozere na wandagano tine unajemwe edachikemwe ugamba show ishibiri dito batugende bashamire shozezo kasiteze bizige mu bara abeshongoze bona ninja bashemiza bagize babo nyumbe ntariyo okay mbere bira internet turumbira bashamire show ya bashamire ya rabije cyafayo ekegeta iketene shonga keriji niyo wabiro keri nunji iketene shonga abatubakiza bamusupportinga akandi icya kabiri umwana akakora comment najireba comment ya MC Shukurani MC Shukurani aine ko kuteko vibe umbantu ya za stage think mubana bikopanka yi aine ko kurita vibe akarana cyamaraba yayi kusinga ba MC abandi bo ba MC abandi bazaho Yesu barita nabo kukanira MC Shukurani ntabwo rana lisani ukashukurana wona ateka muna akeje atarakana no kuzina atakano kumayiminga bora kujya mutayine byeshongora abandi bakoze byeshongora by'ibya nashukurana byinshi eshukurana ayine kimwe cyonka ne byinji ne birengo tajangu ne kimwe nuko ari makimo cyatera feature ngera nakubwo no hugo mwishongozo no ayine cyeshongoro na aganaga ayine cyeshongoro na bafanova ayine cyeshongoro na irem ayine cyeshongoro na tipo tekukimenya ayine macha tipo bazo cha tipo shukara karo uka akagaye ku vibe stage iyo ayine byeshongoro shukara cyo kwasa kohereza ni comment ki one show ya rabuje akedi show yo kubene energy ako mweshongoza ine energy rakandi ine energy so titwe expecting abantu kuba basitame reka abantu bacamuke baguruke bagire
beshongore n'amani mingi azaho vibe eri kumara. Ekyakabiri nyowe nkanda kukozereho video ebintu byingi ni nabigambireho kare ninga nabikozereho kare ko mugenzi kafero nkabagira nti hano yo mu Western Uganda Shukurani niwe ari kusingayo energy muri ba MCs ababurenje bwizo energy wabo n'abantu bawe barukwaho ukabahereza Shukurani nakwita abandi ntibabasa kubagurukira akuba n'ibine brand ubundi ninga already show yacamukire yageze ramana waje ndo ugendesereza kandi tindi energy te kurara nabasa kutera for 7 hours aina mane nigwaga gam na wano yetegereza hanu yambarara nabasa no bwako bakacece no bakabarisa nabasa kubarya stage Shukurani aje mukwatiro stage ya muremerera wacireba Shukurani aje a jumping wacireba ubwira ubwinjoye buza bwenshi hanuye gacece nakunda kuza stage na Shukurani Shukurani ngana Harrison MC na Shukurani either Harrison ninga Shukurani bona enda bajere ho murundi gumi oyireho neco kugira ngo bwire ntuba bwahwire amani gari ya energy yo kustura abantu Shukurani ejo ajine wacireba agera zombiye songoro byakenza bitabura bafana goma baterera za haba you know ebyo byabagura afite hati Shukurani kuraryo mweshongoze niwo bagura afite Shukurani yashanga abantu barwaha batere abiti Shukurani ayine talent kukanje atakora kuchikora ni ejo talent ni ejo nano mukwesongorezo izo tukatu no show ya Wino Rongomba ina katamba kiya okoriyo okoriyo mwambo ku marketing nyo kandi yana keje so mutabi nyo show akuno yatiba kuchira kunyeta kunyeta ni ozitanaki takuchira kunyeta zikantu barampire na songa mukafero mushija nyewe a show ya Wino Rongomba nkazeyo kugira nze kora kuba niza show muheru ndebe stage guys stage yagikora atugo setting ya settinga na setazi yatekamo ndukodinga kantu kanje kabika buri show yo ne muri mbara nyine stage yayo kibe na neje matireka cheka mukiza kacheka na stage nkozereshi njine kandi mbibika kwa nyine external hard disk ekwingana 12 terabyte no bintu bikuzaho echaza koka nkareba Shukurani akakwatamo just live band jaki yayira kana jatu ndayo gaine talent kokata kuchimanya mani yo talent yo kwesonga gaine talent kokata kwa takujimanya ati yase nabyo cyafero muteko muranka cha TSI giringa se nicyo wakosa kumugambira 2026 akwa ine buhoro kuko ntone cyesongura cyo mata tayine cyesongura cyo mwaka dentu baso kwantu marira rabje cyafero rabje congratulations naye bare kora show kandi ni mwendeze birungi rabje tarotindi tinyine comment Serebu wambarara naza abanyantungamo mbeno mchoma yangu 2031 41 akuwa nakora kinaiza kwa Zimbabwe MP emyaka 10 konga hanu yambara ariyo show yatugendane kigezi tingu mabajifurire ninjireba konkani ntakantire nduru nchitegereze kurara ntapo yabeshongoze nyo konga kore nogera nkoko uri kora show yawe no bwita festival ubwita festival ndoza kutanga korango kwa Musanze tugendane kigezi to expecting umugejo show karicha show empengere ebyo kurya byekikiga ebyo bebe biri muji aza kuza gukora nankeje nza kuza nko munyine cyo gwita festival nza kugiteka maba kiga kwa twine sub count bazi twine constituency yone yaba kiga yonka ako wito nza kuza kugenda tugendana kigeze ndeko kwa kugikora ene bakugikora ambara ne yari ku 11 bakugikora ku 11 so tuzakugera bakwirese nza kupushinga
tingarire sente ncabanje Abitex miliyoni 2 nabo mbaza ningano Jason wenda ngo nizo ndikwenda nyowe kupushinga kushinga she eza JJ comedy festival na ya Rugugu ya Kororo nako babahire akasente iyo twakakwire bahire ba banyano bawo bahire Kansaramoni na group yeye bashinye wabona banyano banje nyote banyano banje nakugira ngo igendesereze bigambe byo kuba nogamba tibanywano banje ubwiro butura umuti haro ku pretending utari munywano wanje nanye tinde munywano we joreve do tukajirugaho kare kare nyote banywano banje kati inkumanyo baba bahiro babahire nyo ninyeshabire byanje miliyoni 2 Abitex omusajja agara sente miliyoni bitwe na mayano runyako Abitex omusajja naenda sente miliyoni 2 kurangira aba yakwikira mwara mwize titwara mwize nyoni nyenda miliyoni 2 karaze kundo ni tafari yo kwasa kutekaho wotarangire shote ratambo nyoti tibiriho ibyo utabinjwanza mebyo nebyabata bari abantu bawo ndose ni nimbuzo no bakutwaza basyo nyoni ngambe cyanje kugira ngo nyowe ni nyenda miliyoni 2 kuranga zazitariho babirike zaziruho bazirete shoneza kubaho shoneza gukora kunka ningambe canje ninkorera miliyoni 2 twatune Beazine Serebo wambarara nsa kuganira nsonga next time zakwa nyenda aizazo akore research aiza tutereho omwesongozo nanka na isongoraje ekinane atwereze ha taka maziri nyano wawe Omega 256 arekire cyesongoro kiriya movie man haste ndebere kanankeje konka kariya katiza Ndaje video na gitemu sindizinga makora bateri musita kwa wajangu ibimane byabo bakoresha bya video diagram sente zayo hati yakibure cyo yakuzira nankeje ari sente kuri yazifunira yagora machine zone yateka hari bine event bine akarugato mushoyi babintu bajangwe kamushara yagora disco events na sente za miliyoni 10 yatekona nankeje videography yene ruwa aine studio diagram karo wajangu nakogo no kubiye kwatira nino director ko kana gumana isereka kujangu mwete mukumanya diagram imwe kana keja korebere video yejo no kera sore kibanzo kwa musanzu urwa kashato no teka nichi ekino na kidu ko korebere just ka intro one wachekinga the trailer ukarebana na concept na nebirimo norangu bacire time obwiyo bakuba batiremo ukareba na nubwonko bacerize nintekateka diagram na planning Omega no mujyambara ituto mbarara takufaho mukata aratufireho taturiho no he's making an international artist ncharo namukora international artist. Let us just feel proud of her. That is all. Nimperize kubaja nto muntu innocent gisha yasita majena na diagram akata yo Omega ku 11 ijo tarujira press conference yaroye enyuma ebeberiho bye na sindo birebere ukata yo show ya Omega ku 11 anu ya university in ningo kwa oku 12 ni izora yena ni no kora sente nawagiga mu Rundo Omega byanje nimbigamba mpeze ndebe kanyo mugambirizo wa film ndebe just action yakuzire akarumba banka akagira mbati bakira bakatera batera hine message yabe nasindikiro muntu tunoboro nonde bate saye gitindi wakuzana in message okusinzira mbisane ko kumene nkora kini mbirana na action in message yabe nasindikiro muntu akadati guy be careful Omega wewe kwa nojero misoka no chikwasaganya na timu yawe akandi zukangu Wenerama Yuji Kera Media News Center
ekinza kugira emisoro tukwasaganya mpora no kureka tera ekintu takaba kandi bamusanga shako bakora bateka mu sente genda muri Kabohe Shema district ufune sente no muri Mbaraha branch roho awa mu roho kona basikona ufuna kandi sente za musanga shako utakaza kusaba kufoboro akiseta bakinire kimwe